ma. Iqnan naeqler yif ngamaf dawqcar พิเศษ taqhmq lar ma. Aqjeq dawqcar nga aernar, พรุ่งนี้ aqsur aqsar nya nga car caw nya mae de. พรุ่งนี้เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไหร่ คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เราตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำทาง ให้ผ่านเหมือนในวันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัว แต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง ขอบคุณค่ะ Khof taef naeq ma arlawr, nishawq aqjeq pyeuflar lawr khawf nae maqguv jer arlawr, yawqha car-eu arlawr. Nishawq aqjeq pyeuflar lawr khawf nae maqguv laer aer nya lawr. Miqyaer bae nae nuima taq-eu lafkhoer arlawr, heugar nae nar arlawr, sarkir kamq lar-eu nyiq ghaq dzawr nga. Yawbae ghaq nar, น้องสุวิมล arlawr, hawr nae nar nyiq ghaq tiq ghaq nar aqbur Lurta arlawr. Aqbur สุวิมล bae lafkawv taef nae hageuf ma. สวัสดีค่ะ จะมาเป็นพยานเรื่อง เอาดีๆ เอาดีๆ สวัสดีค่ะ หนูจะมาเป็นพยานเรื่องตอนที่เป็นวันเด็กค่ะ ตอนที่เป็นวันเด็ก หนูกำลังเล่นสปริงอยู่ หนูก็ไม่รู้ว่าใครมาผลักหนูล้มค่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็น แล้วก็มาเหยียบขาหนูค่ะ แล้วขาหนูก็พลิกค่ะ ใจเย็นๆ แล้วก็แม่แนนซี่ก็อธิษฐานเผื่อหนูว่าขอให้หายเร็วๆ ค่ะ หนูก็เลยอยากจะขอบคุณพระเจ้า หนูก็เลยอยากจะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่พระเจ้ารักษาหนูไว้ ที่พระเจ้ารักษาหนูไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Yawmuiq-eu sarkir pyeufnya arlawr. Aqkuir aqjeq laer baq nga, aqkuir geur-aer laf, aqkuir khoer geur-aer nae aqma nae shir-aer guiqlanq bishar caw naeq nya, Miqyaer nae lavsav naeqlaf-a jer arlawr. Hawr nae nar nyiq ghaq tiq ghaq nar aqbur Lurta arlawr, aqbur Lurta bae nae lafkawv taef-aer nae hageuf ma. ช่วงปิดเทอม สวัสดีค่ะ หนูมาสักขีคำเรื่องช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมหนูกลับบ้าน และพ่อแม่หนูก็ทะเลาะกัน และหนูก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอให้ไม่ต้องทะเลาะกัน และพอตื่นเช้ามาพ่อแม่หนูก็ไม่ทะเลาะกัน ขอบคุณค่ะ Heugar nae nar, ห้องอี ท่องจำ arlawr, วัยรุ่นหญิง deuq bae nae lafkawv taef nae hageuf ma. ใครจะใช้ไมค์ ไม่ใช้เหรอ ใคร Lormav deuvma 8 deuvyaq 28. Miqyaer aqyawf khargaq tsawrhaq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer nae muiqdzaeq byovlar mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq lof-aer ni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq kur-eu mae. Lormav deuvma 8 deuvyaq 28. Miqyaer aqyawf khargaq tsawrhaq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq byovlar mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq kur-eu mae. Lafkhoer taev naeq ma arlawr. Heugar nae nar, aqdui ha hawq dzaqdaev maqlor sheu. Aqsawr maqdzaqdaev-a laer aqlaf bafkha-awq arlawr. Heugar nae nar, mrcif aqsur-aq maeqlar laer siqnya ma laq? Aqsur-aq, aqdui-aq saflar paw dzar dzaqlar khar-eu arlawr. Saqlaqma arbar lafkhoer taev naeq ma arlawr. Saqma maqkeuv ler-a siq awr le, yaerbof dzawr yaq pyeufle taef siq awr le. Guiqlanq huiqma nymr cif-eu gar lardov-awr nae, Miqyaer-anr dawqkawq-anr baenae ghoe-awr nae ghaq yabif lar aryamq parya khawfni, naqba tiv Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gar Miqyaer dawqkawq-anr baenae ghaq yurgeuf gar maqlanr ler siq khoer ngar jeq hmq-anr dawqbae gharduq guiqlanq shar ma. Baqghaq Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de. Nawr ngaq ha-anr baenae aqnymr aryamq-anr keuvni sheuqghae keuv naeqlaf-awr nae, Aqda Miqyaer-awr nymr cif ngaq ha nawq-eu dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf laer laeqhmq taq ma. Aqda Miqyaer-awr, zaqngaeq aqbur aqnae khawfni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf haer taef maqngeur-ni, ya narhaq deuq khawfni, uqshoe yawshawr nya-eu tserbir tserpav nya-eu yasiq tsawrganr deuq nawr jawr nae bifnaeq laf. Nawq-euq tsawrhaq saflar jawrduq sanr jawrle-awr nae ngaq ha-anr tser jawrle-awr nae gar mrnaeq laf. Aqdawqbae gharduq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqdui nymr cif Miqyaer dawqkawq mirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar danlar maqlor. Aqmeq. Aqdui nymr cif ghaq yurgeuf lar garkawv nar, aqjeq laer nga, Yeqsur Kali-euq nuinuima za-euq yawkhav kav laer tiqpov par gui-ar maqsiq. Yeqsur Kali-euq nuinuima za-euq, aqdui Yeqsur Kali-euq nuinuima za-euq aqjox-aer mawrlar nga aernar, Yeqsur Kali aqyawf nuinoeq nuima teugar teu aqdui-anr baenae mawrnya ni aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae aqyawf aqdui-anr baenae daefmaeq naeqle-euq mae. Maqtaeq deuvma 11 deuvyaq 29 lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer guilar ma. Tiq nyiq smr. Ngar nuima nanqyuni ghae-awr, nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nawmaf ngaq-euq kavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima saflar ghaqnaq za taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima mawrlar nya-awr lof yaerbof teucanr bae nae khawfni byacaevni aertaq, Yeqsur Kali aqyawf nar nuima nanqyuni ghae-awr nae nuinanq nuiyu teu anr laer aqyawf teulof aertaq nya-awr lof yaerbof-eu tsanr lafkhoer nar, aqdui Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za mawf nar, aqdui Yeqsur Kali-anr sar-aer mr mawf nar, aqdui khawfni aqyawf-anr ya dzawgeuf nga-awr lof Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr nae aqdui-anr baenae mr maeqnaeq le-euq mae. Khoer-aq, aqyawf yawngaef-aer oe maqnga-awr lof-aer, mirtsaq yaqdeuq aqyawf-anr dzawgeuf ni, aqyawf-euq garma kanr cannya ni, aqyawf lof-aer bidaef mawf mirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Nar aqdui aqyawf nuinoeq nuima za-awr nae, aqdui aqyawf lof-aer daefcaw ngae tiqjawr, aqdui nuima saflar khawfni ghaqnaq za-awr nae aqdui nuinanq nuiyu anrlar. Arnar, ornya nuima tiq ghaq tirghaq gaq nuima anrlar nga. Arnar aqdui haqgar baenae par hawlar ma. Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq deuq aqjox-aer mawrlar nga laer par hawlar ma-awr le. Tiq nar Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu, aqjeq ha daefzir-anr baenae Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za ngaq laer mawrlar nar, Miqyaer-anr car-awr jaceuq gar nae khawfni mawrlar mae. Tiqdaq navnav Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae aqlaf maqbaf dir peuq maqngeur nar, daesar maqcar dov peuq khawfni ghawqmyani jawr mae lawr. Aerkhawfni heulof ghae khoer-aq maqtsaq nga. Aqjeq mirnga nar aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ma laer ngeur nar, Miqyaer-anr car ya jaceuq peuq, aqlaf ya baf dir peuq, daesar ya gur dov peuq nga. Nar khoertav maqngeurni, nyiq jeq tiqjeq nar, heugar yaerdawq khawqnymr jawr yaqdeuq yawduima nya-awr lof-aer, gar mr ngae maqkaq tiq ghaq tirghaq cawba aerdawq khawfni yawduima narhaq-awr lof yawduima gaqlar paq-aer ghae zaqdeuq pyeuf mae. Gar mr ngae maqaer tiq ghaq tirghaq cawba, tiqkawv lof mrjir ngae tiqjawr, tiqkawv lof-aer gar mrjir khawfni yawkawr mae-awr le. Aqjeq hagar zaq yawnyir tiq ghaq-anr nae Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq laer khawfni mawrlar-eu mae. Arnar smr jeq tiqjeq nar, aqdui maeqbawq gu-eu, maeqbawq gu ngae tiqjawr, aqdui hagar mr-eu laer ghae ngae maqaer, aqdui mr pyeuf nya jeq ghawqmyani jav mae. Tiq ghaq taef-aer maqmr nya laf nar mr nya mae. Aerkhawfni maeqbawq gu-awr nae aqdui tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr nae mr ngae tiqjawr, gar hawqloe ni mrhuiq nya-awr nae khoertaef maqngeur-ni, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr nae tiq ghaq tir ghaq ghoer-eu gaq-eu jeq khawfni, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqaer maqngeur nar, Miqyaer-euq nuinanq nuiyu taq-euq khoer khawfni aqdui lafkhoer-anr gar baenae mawrlar-eu mae awr lor-eq. Teumirnae aqnymrcif aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf gar baenae ir-anr ma. Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq deuq yamr-eu jeq aqjox nga laer tiqkawv lof par aerlar ma. Aqdui ha tiq nyiq smr, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq deuq yamr-eu jeq dzawgeuf gar baenae ir-anr ma de. Dzawgeuf-eu tif guiqlanq shar-eu Maqkuv deuvma 1 deuvyaq 35 lafkhoer baenae aertaq, Yeqsur aqyawf Gaqliqlaer meuq-anr baenae dawqmaeq maeq ir-eu laer ghae ngae, aqyawf maqmaeq ir kawr sheuq-eu uqshawq yawnav tur-awr nae tsofngaer ni ghae-eu jawrduq baenae le-awr nae aqyawf guiqlanq shar ler-aq. Khoer-aq, Yeqsur Kali aqyawf Aqda Miqyaer nae cawqcawq ler-eu jeq pyeuf-a. Aqda Miqyaer baenae guiqlanq shar ler-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aqdui daefzir khawfni Yeqsur aqyawf khoer mirtsaq khoertav oe ngae tiqjawr, aqyawf nae kharmr-euq yawqjeq yawqnavluf yawngaef maqbi pyeufni, aqyawf nae kharmr-eu yawqjeq navluf khoer aqdui dzawgeuf duq pyeufni, aqdui daefzir-anr baenae gardanr coeq-ir ni aqyawf mr maeq yaf mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Nar, 1 Tersaqlawrni deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer bae khawfni aertaq-euq mae, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Heugar jawr-eu tiqjeq nar, haeq laer noeqpaq guiqlanq shar teu, tur ngae taef guiqlanq ya shar maqngeur nar, dzaq ngae, uqshawq hawq dzaq ngae maqngeur nar, uqcif paw yufkav ler ngae, heulof taef ya shar taef maqngeur-a. Maernmr shawqdeuq, aqdui guiqlanq shar laer ngae tiqjawr, aryaq arlawr maqbaw ni, nawr tiqjeqpaq mrlof ngae maqaer maqngeur nar, nawr tiqgar paw ir laer ghae ngae maqaer maqngeur nar, nawr tiqghaq taef jawr ngae maqaer, yawqjawr navluf guiqlanq shar nya mae. Teumirnae aqdui guiqlanq shar-eu heu, Sanqpaq Yeqsur-eu daefzir-anr baenae, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae dzawgeuf-awr nae, aqyawf nuinoeq nuima teugar baenae hawgeuf-awr nae aqdui khawfni mr kar-euq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Nar, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq deuq yamr-eu jeq-aer gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq nar, aqjeq nga, kuirlaf geuf, kuirlaf geuf, Maqkuv deuvma 10 deuvyaq 44 nae 45 aqdui tiqkawv lof guilar ma. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu aqgeu ghaq maqaer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu zaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq zaqzo-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq kuirlaf bigeuf-eu laer oe-euq maqngeur-aer, aqcawq-euq kuirlaf geuf-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq aqyawf-euq daefzir bif-awr zeurkeuv-eu laer oe-euq mae. Gardaf-eu baenae deuvyaq 45 lafkhoer baenae Sanqpaq Yeqsur byacaevni aertaq nya-awr lor-e. Aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, aqcawq aqdui-a tsawrhaqzaq deuq aqyawf gharduq bimr naeq laer, aqyawf-euq kuirlaf bigeuf laer aqyawf oe-euq maqngeur jer. Aqyawf marmar dirni aqdui ha-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq nuinoeq nuima teu aqdui-anr baenae biza mawf mirnae, aqdui-anr baenae ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf sanqpaq pyeuflawr-euq khawfni, sanqpaq pyeuf-eu khoerjeq taqya-awr nae, aqyawf nuinanq nuiyu tsaq-awr nae, kuirlaf yaqkav nuima teu anr-awr nae aqyawf aqdui-anr baenae gaq-eu baqda mirnae mirtsaq khoertav oe-euq jeq pyeuf-awr le. Arnar khoertav maqngeurni, teumirnae aqdui khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr baenae ya dzawgeuf nga. Aqdui aqgeu ghaq maqkaq, ngar aqcawq taef-aer dzaeqler mawfnya maqngeur nar, ngar aqcawq navmaqtser mrnya dzaeqle laer nuima huiq-eu, hmq-eu, nuima huiq huiq-aer heulof ngeur-euq ngeur nar, tiqnan aqdui aqcawq daq-eu yajawr-ir nga. Maernmr shawqdeuq teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae dzawgeuf-awr nae tiqjeqpaq mr ngae maqaer maqngeur nar, aqdui-anr baenae tiqjeqpaq haelar ngae, aqcawq aqdui-anr baenae sharghoer lar ngae, bijanr naeq laer aerlar ngae tiqjawr aqdui nuima maqhuiq ni, aqyawf baenae mrnaeq mawf-eu, aqyawf baenae gaq-eu lafkhoer aqdui nuinanq nuiyu taq-awr nae, aqyawf ha baenae mrnaeq ngae tiqjawr Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za nga laer aqdui daefzir baenae byacaevni mawrlar-eu mae. Arnar, heu taef maqngeurni, Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 7 lafkhoer baenae khawfni aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr baenae byaerdzae yaf-awr nae kuirlaf yaqkav geuf-eu jeq-anr baenae hageuf-eu uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae laer aertaq-euq mae. Ngeurmae-awr le, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf marmar dir aer lef nar, aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr nae aqdui gharduq shaqle-eu maqgeur-a-awr le. Aerkhawfni, aqyawf-aq sanqpaq pyeuflawr khawf, tsawrmyanr muiq-eu ghaq khawf, huiqdui dui-eu sanqpaq pyeuflawr khawfni aqyawf nuinanq nuizui-anr nae aqdui-anr baenae maqbi cawv-ir mawf mirnae, aqdui-anr baenae saqdaq aqlaf lafkhoer maqbi anr-ir mawf mirnae, aqyawf kuirlaf geuf-awr nae, aqdui gharduq arnavni shaqle maeqshi. Daefle-eu tiqnan-anr nae Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf laqkhaq caer caer maqngeur nar, lmrboq ni ghae-eu maqngeur nar, irkanr yawmuiq-anr baenae aqyawf maqdaef le-aq, jeqzaq kuv-anr baenae aqyawf daefle-euq mae awr le. Nar aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr khawfni, shaqshaq yanqyanq-aer aqyawf guiqlanq dawqmaeq ngae maqaer, aqyawf Miqyaer gharduq gar mr ngae maqaer, aqyawf shaqyanq lafkhoer aqyawf heulof mr-euq mae. Heugar heu-aq, aqyawf mirtsaq khoertav oe nae mrle dzaeq khaq, aqyawf gharduq maqngeur-a awr le. Aqdui mirtsaq ya yawqghaq navluf gharduq aqyawf mrle-eu jeq pyeuf mae awr le. Nar, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-eu deuq yamr-eu jeq laer aer gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq. Aqjeq laer nga, guiqlanq dawqmaeq-awr sarkir kaq-awr. Maqkuv deuvma 1 deuvyaq 38 lafkhoer tiqkawv lof-aer par guilar ma. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar dawqpae jav-eu meuqdeuq pudeuq-anr khawf dawqmaeq yamaeq ni, aqduimaf maeqhu paw ir kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer mr-eu laer oe-euq ma. Teugar baenae, teudeuv lafkhoer arsaq saq-ir gar baenae aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf sharshuq ni jawr-eu laer aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq maqngeur-a awr le. Aqyawf arpyar jav-awr nae, aqyawf noeqtmq taq-eu jeq jav-awr nae, aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr-euq mae awr le. Khoerngae tiqjawr, yawmyaq ghaq ngar guiqlanq dawq maqmaeq nya beu. Maqngeur nar, yawmyaq khawf khawfni aer mae, ngar sarkir kaq-eu maqjav nya le laer aqjeq-anr kaqler paq maqsiq laer heulof aer-eu tsawrhaq khawfni ghawqmyani jawr mae. Arni maqngeur-a, aqdui guiqlanq dawqmaeq laer aer-eu teu-aq, aqdui lafkhoer jav-eu maqngeur nar, aqdui harsiq nya-eu jeq teu aqcawq-anr baenae janaeq, Yeqsur garkawv Miqyaer dawqkawq teu janaeq-eu khoer tiqjeq pyeuf mae awr le, guiqlanq dawqmaeq-eu. Khoertav maqngeurni, sarkir kaq-eu jeq khawfni, Miqyaer nae aqdui har nan-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui-anr baenae nargawr-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf, aqdui jaqlof dawrlof ni duqghaq duqlor javni cawba naeqlaf, Miqyaer-anr baenae guiqlanq huiqkhof-eu teu khawfni, khoertav maqngeurni aqdui daefzir-anr baenae heugar heu jeq-anr nae aqdui cawba naeqlaf-eu jeq-anr nae maqngeur nar, aqdui ha tiqjeqpaq nar gar baenae Miqyaer guiqlanq shar nae aqdui-anr baenae bi taqler-eu jeq khawfni jav mae lawr. Of khoer nae sarkir khoer nae Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq maqngeur nar, Miqyaer-anr maqsiq duq nya-eu tsawrhaq yawqha cawq-anr maqkaq, Miqyaer ngaq baenae heulof lavtaq naeqlaf de. Ngaq dzeurlaf ngae ngar heulof doer-euq heu, Miqyaer nae ngaq-anr cawba naeqlaf mirnae aqnymr ngar heulof-aer jawrnya heu tiv jawrnya de laer aqdui sarkir kamq-ir ngae tiqjawr, aqyawf ha-anr baenae sarkir kamq naeq ngae tiqjawr, aqyawf ha khawfni parlar-eu laer maeq-aer nya. Aqjeq mirnga nar, aqdui lafkhoer Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima zataq-awr nae, nuinanq nuizui anr-awr nae aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu, aqcawq-anr gaq-eu nuima anr nae aqyawf ha-anr baenae Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer, Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq khoer aqyawf ha-anr baenae byaqnaeq ngae tiqjawr, aqyawf ha nuima-anr khawfni Yawshawr Saflar gar mrler-eu jeq pyeuf mae awr le. Nar, Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq deuq yamr-eu jeq aer gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq nar, aqjeq nga, yawr daq-eu Ghaqkhaer deuvma 20 deuvyaq 35 lafkhoer, nawmaf khawf khoerlof-aer gar yawkhav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr cawba ni, ngar yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr mr maeqnaeq-euq ma. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq heudawq-anr khawf noeqkeuv-awq. Bif-eu ghaq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae. Aqjeq aer nga laer teugar arsaq saq-ir gar baenae, bif-eu ghaq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Ngeurmae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqsiq nya deuq maqngeur nar, Miqyaer-anr siqnya gar nae maqsiq duq nya deuq-aq, aqcawq-anr yabif dovnaeq gar guv mya lawr. Aqdui haq yawqha jav-eu jeq aqcawq-anr baenae yabif naeq gar baenae guv maqngeur nya laf. Aerkhawfni heulof guv jeq khoer-aq maqngeur nga. Arlawq-iq aqdui ha jav-eu jeq maqngeur nar, aqcawq saqluf ngae aqdui-anr baenae sharlar ngae tiqjawr, maqngeur nar aqdui lafkhoer pyurshuir maqaer, dzaq-eu jeq maqaer, maqngeur nar duqghaq duqlur maqaer, aqdui ha-anr baenae sharlar ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawf-anr baenae maqbif mawf-eu maqcawq-aer bif-eu maqngeurni, nuima keuv-eu lafkhoer aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer-anr baenae noeqkeuv-awr nae aqdui yabif naeq-eu jeq pyeuf nga-awr le. Bif-awr daq-aer ngae tiqjawr yawmyaq dzerdzaq-awr nae jav mae. Daefzir daq-awr nae Miqyaer gharduq daefzir daq-awr nae mr-eu jeq maqaer, maqngeur nar pyurshuir daq-eu jeq maqaer, ghawqmya jeq jav mae-awr le. Pyurshuir daq-eu maqaer, nar heugar heu nar miqcoeq miqma teughaq aqyawf jawrnan ngae nan keuvlar nae aqyawf uqduq tanqnymr baenae le laer ngae aqyawf pyur daq maqanr-a. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer pyur tiq baf marbyav tiqbyav ni maqanr. Aerkhawf ni aqyawf irkanr kanrlan pov doe-awr nae, marbyav aqyawf smq byav pov mawr-awr nae aqyawf uqtawq nymr le-awr nae, nuima keuv lafkhoer aqyawf lafkhoer ha anr-eu yurdov-awr nae aqyawf nuima keuv lafkhoer damq jir-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq yawmyaq ghaq nar-aq, ngeurbaf ghawqmyani yur yur-aer marbyav ghawqmyani yur lar laer uqtawq nymr bae nae daqlar mae-awr lor-eq. Aerkhawf ni, aqyawf ha Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, nawqha miqshuq miqma heughaq lof-aer guiqlanq maqza laer tov aernaeq-a lor-eq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawmyaq uqtawq nymr lar nae pyurdaq teu daqlar ngae aqyawf ha nuima huiq-eu lafkhoer ngar ghawqmyani jav ma laer janr ghae lafkhoer aqyawf ha heulof daqlar nuima yawshuif anr-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni miqshuq miqma teughaq nar, aqyawf daefzir zirlan kharjav-eu khoer yurdov-awr nae aqyawf nuima keuv lafkhoer Yeqsur Kali-anr gaq-eu lafkhoer Miqyaer-anr bae nae noeqtsov-awr nae aqyawf bifnaeq lar-euq mirnae aqyawf guiqlanq aqcawq myav maqtser ya-euq mae-awr le. Teumirnae aqdui khawf ni yawnyir tiq ghaq nae yawhuiq tiq ghaq keuvni aqcawq-anr bifnaeq-eu teugar teu aqgeu jeq ya bifnaeq ngae maqkaq, nuima keuv-awr nae aqdui maqbif mawf maqcoer bif-eu maqngeurni, nuima keuv-awr nae bifnaeq-eu aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer aqdui jav-eu jeq tiq ghaq tirghaq laer bifpav naeq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq nuima teu aqyawf ha-anr bae, aqdui lafkhoer jav-eu khoer aqyawf ha khawfni siqler-awr nae, aqyawf ha khawfni tiqtiv par mr tsaf-ir mae-awr le, aqdui ha-anr bae nae dzawgeuf-awr nae. Teumirnae aqdui bif-awr nae daq-eu teu, aqcawq-anr ya bifnaeq teu tsovcir maqcir ni, aqdui laqkhaq caer-eu lafkhoer, nuima keuv-eu lafkhoer aqdui bif kar-eu laer lof-aer ghaq par bifnaeq mawf mya. Nar, jir maeq de, hae dzawgeuf jeq jir maeq de. Heugar bae nae tiqkawv lof-aer guilar ma. Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-euq deuq yamr-eu jeq-aer gar nae, tiq aqjeq laer guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-awr le aqdui ha ir ngae maqaer maqngeur nar, aqgar jawr ngae maqkaq, maqngeur nar nawq lafkhoer-anr bae nae tiqjeqpaq nar ngae maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-anr bae nae guiqlanq shar-awq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae nae lavtaq naeqlaf nya mae. Aqdui nae shar-euq guiqlanq shardawq bae nae Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer narhaq naeqlaf mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, kuirlaf geuf-eu aqdui-eu gar yaerdawq khawqnymr-anr tiqkawv lof jawr ngae maqkaq-awr le, tiq ghaq tirghaq aqdui nuinanq nuiyu taq-eu lafkhoer, tiq ghaq haelar ngae aqdui gaq-eu lafkhoer, nuior anr-eu lafkhoer aqdui mrnaeq kar-eu. Aernar smr jeq tiqjeq nar, guiqlanq dawqmaeq-awr sarkir kaq-eu aqdui daefzir-anr bae nae Miqyaer nae lavpar naeqlaf-eu jeq maqngeur nar, Miqyaer nae aqdui-anr lavsav naeqlaf-eu jeq maqngeur nar, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu jeq aqdui sarkir, aqcawq-anr bae nae sarkir pyeufnaeq ma-awr lor-eq. Nar oeq jeq tiqjeq nar, yawr daq-awr aqdui lafkhoer jav-eu jeq tsovcir maqcir ni, yawqha cawqdeuq-anr bae nae bifpav naeq maqngeur nar, shaq-eu deuq mawrle ngae bifnaeq, nuima keuv-awr nae bifnaeq kar-eu laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Heu taef maqngeur ni, heugar bae nae jawr-eu tiq ghaq navnav, ngar Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za ya-euq laer ngaq bae nae maqsiq duq lar nya siq maqngeur nar, Yeqsur Kali-anr bae nae maqhageuf deuq jawr nar khawfni-awr le aryamq maqsuf ir-aq siq. Aqnymr Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bae nae, Aqda Miqyaer aqdui-anr bae nae kurluf mae. Aqyawf jawrgar ghoflar-awq laer tiq ghaq jir ni Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer teu seqbur lorma-anr bae nae maqbi ir mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr aqyawf nae tiqkawv lof-aer laqkhaq caer caer bijawr lar mawf mae. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, Yeqsur-anr bae nae jan-eu lafkhoer aqdui Miqyaer-anr bae nae jaceuq jaceuq-aer daefkar-euq laer aqnymr cif nar heumyavni taef ma-awr le guiqlanq huiqma. Arsaq saq arduq ngar guiqlanq shar ma. Baqgaq Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer-awr nymr cif arzaq heuzaq-awr nae ngaq ha Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima za-eu garkawv nae tafler-awr nae ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq zarzur geuf guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-awr ngaq ha ghaq za ngeur nar khawfni aqcawq-anr bae nae bifpaf-ir nyani, ngaq ha ghaq za taq khoer ngaq ha maqyur taq ni, aqcawq-anr bae khawfni parbi tsaf-ir nyani, nawq-euq yawsawr saflar yawqha yawqnavluf lafkhoer jawr nae gar mrnaeq laf. Haetae maqngeur ni, ardawqbae-anr nae ghanrcae arsaq saqngae keuvni ngaq ha nae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-awr Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma-awr aqnyir ba-anr bae-awq, Miqyaer guiqlanq maeqnaeq laf-euq-awr. Garnae nar, heujeq-awr haiq gar ไลฟ์สด pawnae haw deuq-anr bae, arsaq saq gharduq heulof-aer arsaq saq ma laer dawqsaq saq-eu jeq pyeuf ma-awr, yawqmir navluf heulof-aer jawrnan dzeur ngaq nan ngae mir tiqkawv lof-aer heulof mawrjoer ma laer par kurcawq ma-awr, Miqyaer bosav yawqghaq navluf guiqlanq ma. Iqnan aqyuif aqnyir deuq naeq-aer parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer duidui mir-a. Ghawqmyanr mir-a lawr, aqduimaf maqya dzoer-eu lawr. Yawjeq 9 siq bala, aqduimaf dzawghaq-awr 10 siq bala pitaeq-awr 11 siq bala laer par pan-anr tiqpov par dzoer-euq nar, par naq ghae mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Oe, 12 siq bala hawr-eu haeq heukhof, khof shif-anr aqduimaf anrlar mir-a lawr arlawr. Yawtsaef arciv tsaef nya aqyuif aqnyir deuq de, yawqhar yawqha laer arciv hawsav lawq arlawr. Heujeq mawrdo siqsaq-anr bae zawr deuq-eu teu-aq, kirfun laer aer nga lawr, fun teu aqkaf gar nae dzaqlaer baw gar naeq-aer lar-eu teu nga jeq zawrduir mar deuq arlawr. Teumirnae gaq yaerdawq khawf nyaer jawrluf deuq jir ni ngaq-anr khawf ni aqngeur, uqtsoeq tsoeq kuqbyanq pir laer ghae ghae mir-a arlawr. Aerkhawf covid maqngeur de. Covid nga laer-euq taqkhanq lanr arlawr, covid teu-aq dzeur-ir jir maeq arlawr. Aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf naeq-aer dzoerlar-eu nar, ABS 36 garkawv lawr. Aqyawf siq aqyawf-aer aqduimaf-anr tsaf dzoerlar lof-aer heulof ma arlawr. Bala heusiq-eu gharduq nar, 24, 25, 26 laer nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Tiqsiq bala warti 24, 25, 26, 2023 arkhof-anr arlawr heulof tsaq nga de arlawr. Heukhof lafkhoer teumirnae yawqghaq navluf-anr heungae nan dzoer ma laer lawr, bala heusiq-anr dzoer ma laer lawr, aqyuif aqnyir deuq heulof kurcawq jeq pyeufle. ABS 3 deuq nar aqmyanmyan dzaw lof-aer naqliq tiq laf-anr dzaw-awr, ABS 6 deuq nar aqmyanmyan dzaw lof-aer ma arlawr, yawf tiqkawv ma naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae-eu arlawr. Teumirnae heungae kaq-anr oekeuv naeqlaf laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Nar heupov-aq, ABS 36 taef-aer maqngeur-eu arlawr. ABS B, ABS 2 deuq jir ni nawmaf jir ya oe nga de arlawr. Aqgar heumawr-euq ngeur nar yawqghaq navluf-anr kurcawq jeq pyeufle. Nawmaf jir ni warti 24 ngae nan nae ya oe nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar warti 25 ngae nan uqshawq paw naqliq 7 laf-anr aqduimaf darbof dae-eu jav nga baqmaf-aer lawr. Gaq yaerdawq khawf nymr jawr zaqdeuq naeq-aer maqaer, ปี 1 ปี 2 ปี 3 naeq-aer maqaer, aqduimaf darbof aqbar barma khoer dae-eu jav-eu baqda mirnae arlawr, uqshawq paw naqliq 7 laf-anr dae mirnae oekeuv maqdan paq laer noeq-awr, warti 24 ngae nan nae oe naeqlaf laer kurcawq lar-eu jeq pyeuf ma de arlawr. ABS 2 hawr-eu ABS B deuq lawr arlawr. Khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, dzaw jir-eu deuq yawqghaq navluf arlawr, lafkhoer paw paerkhanq yawpyur arlawr, paerkhanq lanrbav lof tsof-eu ya haer lef nga arlawr. Nar aqkaq paerkhanq laer lawr arlawr, nar saeqnawv yawnav laer dae aqyuif aqnyir deuq arlawr, heu heulof shar ma arlawr. Dzaw jir-eu deuq yawqghaq navluf paerkhanq lafkhoer kanr nar arlawr, yawpyur laer heulof-aer bidm mawf mir-a arlawr. Nar aqkaq paerkhanq laer lawr arlawr, hawr-eu aqli deuq nar beu haqgar-anr necktie laer aer mae lawr arlawr. Heu jir ni yurlef naeqlaf arlawr, saeqnawv nar yawnav laer lawr. Laer saeqnawv yawnav nga laer saeqnawv taev maqngeur lawr, aqyuif aqnyir deuq haiq laer aqkuir kuir lanni laer ghoeq ler-eu jeq lawr, รองเท้าผ้าใบ maqngeur arlawr. Saeqnawv yawnav รองเท้าคัทชู laer kur nga lawr cawq lawr arlawr. Aerlof ghae-eu khawf ni-aq yur nae laeqhmq nae oe naeqlaf laer heulof-aer kurcawq jeq pyeufle arlawr. Nar ปี 1 ปี 2 deuq nar aqkaq paerkhanq dm dav taef-a arlawr. Lafkhoer เรียบร้อย laer dm-awr nae aqduimaf darbof dae ngae nan lawr arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Heupov oe ngae aqjeq jeq pyeuflar nga nar aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer ghae-eu lof-aer darbof dae-eu tiqjeq jav nga. Nar dawqcar car dzaw-eu baqmaf-aer uiqler nae dawqcar car dzaw-eu hawr-eu dzaw jir-eu deuq sheuqghaq artaf yur dzaw-eu aryamq jir ni jav nga arlawr. Teumirnae haeq heu-eu gharduq aqduimaf tiqpov laf laer yamr dzaw khawf ni-aq maqgar lafkhoer. Teumirnae yawqghaq navluf-anr warti 24 ngae nan oekeuv naeqlaf laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Mrjeq sarkawv heu aqyawf jeq yawf aqduimaf mrluiv nya paq-aer arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae 24 ngae nan arlawr, bala heusiq-anr aqduimaf dzoer ma de arlawr. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-aer aqyuif aqnyir deuq-or.